sé go tíar bhád tá stáid ásapaint sin áte sinna sub an spó cí míle blian go má. Tuirte go dánig Mhic Dara anseo. Nus is cún den dún. Tá go leor gúinte na háite an cínte go leor. Tá go leor achtrúnaí an freisin go leor daí casú go leor daoine tre ní mission seachtas seach mbliana. Is casú daoine mas chuileáitbeannach san ghearmán agus is níos sláán fiúháin. Agus is an Ostáil, is Canada, is America agus. Beg nach sasanna go leor. As ben na chuilíí am heapn se go a cuimra víidir se. Agus an neo víidir fádán idir muintir na háite agus id siúd a tháinig ó híre a géin. Leis an thuras blian tola go Oileán Mhic Dara, coppla míle amach ó chósta chorna. Bhí na báid áitiúla fad bailí le chéile. Is cuma cinsirt aimsir a bhíon an ní churann sé isteach ar na daoine seo a bhín dearfa go bhhaid afran ar an Oileán. Is ócáid an speisialta í seo. Deirtar go bhfuil spiridálteacht ar le ó baint leis an afran seo, go háiris go bhaintear an cheantar. Is speisialta gónaí, bhíoh rud mór aine fada ó bhí Mhic Dara. Bhí seachtain na péintils a gláán agus chur hót le hí Mhic Dara. Tá sé bhéad an gónaí, tá móthir bhéad an gónaí. Bíon lá mór ag móthir chur Mhic Dara. Teag muid teochail blion ar láil Mhic Dara is cuma muin se báisteach sin duine muid an taras blion tuairte choil blion. Chomáil le ceilr a Mhic Dara bhí muintir Chonamara ag ceilr a tradiisiún eile inne. Rinneú na thucéirí brá seo ar an seanbhealach nar cleachtaíú le rins má blianta agus seolú inniuad. sé níomh Mhic Dara pátrún na níoscarí agus na seoltóirí agus na mádarí níotar na tíre agus bhearta cum an thucéirí na gaiileh go inúnar Mhic Dara agus inúnar na seoltóirí agus na mádarí agus na níoscarí gur inniuh láseil an chuid an dáháid seo. Níor láseil ó gáhád nó tradiisiúnta gáthúcéir a tradiisiúnta ar chósaí ar na héan le cubna na naoine agus láin staidir an láineh mar sin. Tréis coppla óireach le gairid a chuir an Oileán bhí sé nám ag na heileirí a sláánna ágal a ríis go ceann bliana eile ag Oileán Mhic Dara agus a naid a thuirt ar an mórthír a ríist. Deirtar go raibh Mhic Dara ag an creideadh an taobh seo tíre, agus is cinnte go bhfuil an creideadh fósán láidir an seo leis sé méid daoine a tháinig an seo neo sa bhucht agus sa máisteach. Mór de ran nuachtaí na G, Oileán Mhic Dara, Conamara.